عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وصحبه أجمعين. متابعيني الأعزاء، les vidéos تاع اليوم باغي إن شاء الله يا ربي نكمل لكم الفيديو اللي كنت درته البارح على الموضوع نتاع attachement des travaux et situation des travaux. واليوم في هذا الفيديو باغي نوريكم ونشوفوا مع بعض attachement des travaux تاع un marché forfait كي تنخدم. تابعوا معي. ايوا نموذج على attachement des travaux تاع marché au forfait. كيما راكم تشوفوا هنايا la page de garde، toujours la page de garde تاع l'attachement. نكتبوا attachement des travaux، numéro، اسم ال projet، l'entreprise، bureau d'études. نروحوا لل détail. انا في هذا ال projet نتاعي فيه six blocs، deux blocs linéaires et quatre blocs angulaires. Les deux blocs linéaires راهم كيف كيف و les quatre blocs angulaires راهم كيف كيف، parce que في نديرو un bloc fois 4 في la récap، ولا un bloc عفوا. نروحو نشوفو نموذج على l'attachement. ها هي attachement، نديروها par bloc كيما راكم تشوفوا هنا. في هذا الشهر، في هذا le mois، ما خدمتش bloc linéaire، ما فيه والو، فقط في les blocs angulaires كيما راكم تشوفوا هنايا، bloc angulaire، bloc A1 A2 A3 A4. وبما ان هذا ال marché راه forfait، ماشي métré، ما نحسبوش بال métré، وانما نديرو pourcentage ولا نفوتو par niveau. انا هنا عندي نفوت par niveau، ال béton نفوته par niveau، وكيما les enduits و la maçonnerie و les autres travaux فوتهم par pourcentage كيما كتشوفوا هنا. صح، الطابلو غير هو هو، unité، désignation des ouvrages، nombre، longueur، largeur، la hauteur، total partiel à déduire، total définitif. Alors عندنا bloc A3، شاف في هذا الشهر خدمنا béton armé pour poutre chaînage، bloc poutre chaînage. نكتبو نبينو هذا marché au forfait ماشي métré. Quantité du marché، la quantité تاع ال marché تاع هاد l'ouvrage poutre chaînage، béton armé pour poutre chaînage، فيه 170,10 mètres cubes. عندنا R plus niveau R plus 4، alors نديرو 170,10 divisé على 5 niveaux est égal 34,02 par niveau واحد. هنا عندنا RDC، première، deuxième، troisième، quatrième niveau. عندنا R plus 4، شحال من niveau؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، 5 niveaux. على بها هنايا درت 170، la quantité تاع ال marché divisé par 5. في ال niveau واحد نلقو 34,02 mètres cubes. وغادي نفوتو غير ال quatrième، نقلعو هادي bloc خاطر عندنا هنا bloc A3. في ال quatrième étage nombre، فوت غير ال quatrième étage، غير واحد، غير niveau واحد، fois la quantité تاع هذاك ال niveau، total définitif. نفس الشيء بالنسبه لل dalle pleine، نقلعي هادي bloc نديرها باطل زياده. Quatrième étage pour la dalle pleine، toujours عندنا niveau R plus 4، ها هو R plus 4. La quantité تاع ال marché فيها 14,70 mètres cubes. نديرو 14,70 mètres cubes fois divisé على 5 niveaux اللي هما 1، 2، 3، 4، 5 niveaux، نلقو 2 متر 94 mètres cubes. هنا في ال nombre نديرو 1 parce que غادي نفوتو غير ال quatrième étage، ولا كنتو فوتو quatrième، troisième étage نديرو هنا 2 par exemple، ولكن هنا غادي نفوت غير ال quatrième étage، اذا ندير 1. نكتبو la quantité هنا، total partiel، total définitif. قلت لكم اذا كان هنا عندنا شحال من étage نديرو 2 مثلا، ها هي 2. هذا ال total شوفوا هنا يتبدل automatiquement، ولكن هنا عندي فقط niveau واحد 1. هذه هي. L'acrotère كذلك، ال plancher semi-préfabriqué كذلك، نفوتو quatrième étage، les blocs نتاعها، l'électricité تاع plancher quatrième étage، électricité. عندنا les fils تاع ال un 5 و les gaines orange diamètre 11. كيما la gaine orange diamètre 11 عندنا في ال marché 1854 mètres linéaires، alors نديرو 1854 divisé par 5. ال plancher ها هو هنا 2 3 4، وهذا ال plancher terrasse 5 divisé par 5، وراني divisé par 5 نلقو 370,80 mètres linéaires. كما قلت لكم هنا nombre 1. نروحو la maçonnerie. Par exemple في la maçonnerie en brique creuse تاع 25، عندنا la quantité تاع ال marché 330 mètres carrés، nombre de niveaux 0,5، 5 niveaux. Alors نديرو 2030 divisé par 5 نلقاو 406 mètres carrés par niveau واحد. شنو رانا خادمين حنا من niveau؟ رانا خادمين RDC premier، deuxième، troisième étage، reste quatrième étage. ايا نديرو 406 اللي هي par niveau fois 4، عندنا rez-de-chaussée، premier، deuxième، troisième، 4 niveaux، 4 niveaux، ال reste quatrième étage، نلقو 1624 mètres carrés. À déduire la quantité facturée، كنت déjà خالصة من هذه ال RDC premier، deuxième، troisième، كنت خالصة 203 mètres carrés. اذا درت ال cumul réalisé à déduire la quantité facturée، تحصلت على 1421 mètres carrés. نفس الشيء بالنسبة maçonnerie en brique creuse تاع 10، maçonnerie brique creuse تاع 15، و les enduits كذلك. نشوفوا مثلا les enduits، عندنا enduit en ciment sur mur intérieur، la quantité تاع ال marché 2687,30 mètres carrés، nombre de niveaux 5 niveaux، 2687,30 divisé par 5 niveaux نلقو 537,64 mètres carrés في ال niveau واحد. رانا خادمين RDC premier، deuxième، troisième، reste quatrième étage. اذا هنا في ال nombre درت 4 niveaux par la quantité تاع niveau واحد تخرج لي 2149. وكما قلت لكم ما تنسوش la récap. نشوفوا la récap، راني في ال A3، récap attachement bloc A3. هيا récapitulation bloc angulaire A3، كما قلت لكم unité، désignation des ouvrages، unité، marché، quantité précédente، quantité du mois، quantité cumulée. هذه la quantité تاع ال marché et ses avenants، ولا كان عنده les avenants، quantité précédente تاع les attachements اللي فاتو، quantité du mois، quantité cumulée égale quantité précédente plus quantité du mois. نشوفوا par exemple plancher هذا بديناها بال poutre chaînage، ها هي تاع le mois، dalle pleine ها هي تاع le mois، plancher، la maçonnerie، les enduits، la menuiserie، l'électricité، etc. وهنا la signature تاع les trois parties، l'entreprise، maître d'œuvre، maître d'ouvrage. اذا هذه هي attachement تاع un marché au forfait. نشوفوا مثلا ونشوفوا la situation تاعها كي تخدم. حنا شتنا في هذه l'attachement bloc angulaire A3. اذا نروحوا la situation bloc angulaire A3، bloc angulaire A3. ايوا bloc angulaire A3، ها هي la situation كما تشوفوا، numéro، désignation des ouvrages، unité، quantité du marché، quantité précédente، quantité du mois، quantité cumulée. في la situation كما كتشوفوا نديرو فيها prix unitaire، بينما l'attachement ما فيهاش prix unitaire. من مورا ال prix unitaire نشوفوا les montants: montant précédent، montant du mois، montant cumulé. ايا تقعدوا ترفدوا من l'attachement، تعمروا هنا le mois تاعكم. نروحوا نشوفوا، ها هو ال poutre-chaînage تاعنا، la dalle pleine تاعنا، l'acrotère، plancher، la maçonnerie، les enduits، ciment، plâtre، la menuiserie و l'électricité. اذا ها هو ال montant précédent، montant cumulé، montant du mois. نروحوا الان la récap تاع هذه la situation. ها هي la récap، récapitulation générale. كما قلت لكم toujours، travaux de le cadre de marché initial، وهذا déjà كنا خادمين un avenant. درنا travaux de le cadre de marché initial، bloc linéaire، bloc angulaire. B، travaux de le cadre de l'avenant numéro 1، toujours bloc linéaire، bloc angulaire. صح، عندنا trop perçu، ومنا تشوفوا montant précédent، montant du mois، montant cumulé. Montant cumulé est égal à 1 plus 2، montant précédent plus montant du mois. هذا هو la récap. تشوفوا فيها كذلك le rabais، TVA، et cetera. نشوفوا الان la page de garde تاع هذه la situation كي تنخدم. ها هي la page de garde كي تخدم. صح، هنا المعلومات تاع الشركه وكل شيء، numéro تاع la تاع situation، montant cumulé. ما عندناش les avances، ما فيهمش les avances. اذا montant cumulé، montant précédent، وهذا ال montant du mois. Montant du mois est égal montant cumulé à déduire montant du mois. و chaque situation شوفوا هنا فيها retenue de garantie de 5%. Chaque situation نقلعوها هنا، هذه 5%، وهنا ال cumul تاع retenue de garantie. كاش نهار متابعيني الاعزاء ندير لكم موديل على situation تاع retenue de garantie. وكما راكم تشوفوا هنا متابعيني الاعزاء، montant du marché modifié par avenant numéro 1. ما نكتبوش كي يكون عندنا avenant approuvé في la page de garde تاع la situation، ما نكتبوش تاع ال marché initial، ولا نكتبو montant du marché initial ها شحال كان، ونكتبو montant du marché modifié par avenant numéro 1 ها شحال ولا. هذه فقط ملاحظه. اذا متابعيني الاعزاء، كما راكم تشوفوا، attachement تاع marché forfait تنخدم par niveau ولا par pourcentage، بينما attachement تاع marché au mètre تنخدم mètre حسابات، ولكن la situation ما تختلفش. كي situation تاع marché forfait ولا marché au mètre نخدمو كيف كيف، نرفدو la quantité تاع le mois. La page de garde ما تبدلش ولا récap ما تبدلش. اذا متابعيني الاعزاء، هذا هو الفيديو تاع اليوم. نتمنى الشرح يكون مفهوم وواضح كما العاده والعوايد. اذا مع السلامه في الفيديو المقبل ان شاء الله.